RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luke a lian 9, a neu 28 pan 36 ciang. Jesu in hih thu a gen zawh ni giat bang a phak ciangin Peter, John le James-te samin thungen dingin mual tungah a kahto uh hi. Thu a nget laitakin a mel kikhel a, a puan zong paak a, a leng mahmah hi. Tua laitakin mi nih hong kilang a, amah tawh thu a kikum uh hi. Tua mite Moses le Elijah ahi uh hi. Amaute vangliatna le minthanna tawh hong kilang uh a, Jesu tawh kiho-in Jerusalem khuapi ah sihna a thuak nading thu a gen uh hi. Peter le a pawlte a ihmut uh suak mahmah a, a lusu uh hi. Ahi hangin a khanlawh uh ciangin Jesu vangliatna le amah tawh a dingkhawm mi nih a mu uh hi. Tua mite Jesu kiang pan a paikhiat laitak un Peter in, "Topa, hih lai-a i om nuam mahmah hi. Nang ading buk khat, Moses ading buk khat, Elijah ading buk khat, buk thum kong lamsak ding uh hi," ci-in ama gen bang hiam cih zong thei loin a gen hi. Tua banga a pau laitakin mei khat in amaute tuam a, mei lakah a tum uh ciangin amaute a lau uh hi. Tua khit ciangin, "Hih pa in ka teelsa ka tapa ahi hi. Ama thu na ngai un," ci-in mei lak pan aw khat a ging hi. Aw a gin khit ciangin Jesu amah bek a om a mu uh hi. Nungzuite in amau muhsa thute tua hunin kuama kiangah a gen kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. Khristu sungah i thuzui ute naute, tuni Topa Jesu mel kikhelna, Transfiguration, mel kikhelna ni ahi hi. Hih mun santakah bang mu thei hiam cihleh Topa Jesu in ah a nungzuipite lak panin ah thum teelkhia ngiat in ah Tabor mual tungah kahto in tua mun santakah a mel kikhel hi. Topa Jesu in ah nungzui 12 a neihna sung panin ah Peter, James le John te tuam teelkhiat in ah Tabor mual tungah va kahtohpih hi. Hih nungzui thumte pen thupha a ngah phadiak nungzuite ci leng kikhial lo kha hi. Bang hang hiam cihleh, tua bangmah in ah, Marku a lian 5 a neu 37na suah en leng in ah Topa Jesu in ah kikhopna inn neipa, makaipa, kikhopna inn a kempa i tanu a damsak laitakin ah amau teng thum mah na sam sese hi. A dang nungzuite sam lo in ah Peter, James le John te mah na sam sese hi. Tua mah bangin ah Marku a lian 13 a neu 3na sungah zong, Topa Jesu in ah biakinnpi, Jerusalem biakinnpi a kisiat nading thu a gen tak ciangin hih thu tawh kisai in ah cik ciangin ah hih bang thute piang ding hiam ci-in ah a na dong kik nungzuipite lakah hih thumte mah na na pa leuleu hi. Tua mah bangin ah Marku a lian 14 a neu 33na ah zong Topa Jesu in a sawt lo in ah galte in ah man in ah simmawhna, bawlsiatna singlamteh puasak in ah, singlamteh tungah a thah nading hun a tun ma-in Gethsemane huan sungah thungen in a paina munah hih nungzui thum Peter, James le John te mah na na sam se hi. Hih nungzui thumte in ah thupha a ngah phadiak i ci diam? Topa Jesu hong si-in hong thawhkik khit a, pawlpi hong kipatna, pawlpi masate hun sungah zong amau teng thum mah hong dingpi phadiak pah hi. Peter ahih leh pawlpi lutangpi ahihna tawh pawlpi vai khempeuh hong hawmin, tua khit banah a huh dingah James, tua khit banah John zong ama i pilna siamnate tawh laite hong gelhin ah thapiakna Khristiante tungah laikhakte hong na atna thute kimu thei. Tua leh ute naute, tuni Topa Jesu mel a kikhelna in ah bang, eite bang hong lak hiam cih tak ciangin ah, hih mel kikhelna pen Christophany zong kici a, a khiatna in ah bang hiam cih leh, Khristu in ah kua hiam cih hong kilahna ci-in ah zong kigen thei hi. Khristu in ah kua hiam cih hong kitheih, bangci bangin ah hong kilak hiam cih i et kik tak ciangin, mel hong kikhel tak ciangin ah Topa Jesu i vei le takah Moses le Elijah te zong om a, tuate tawh amau Topa Jesu thu kikumkhawm hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua in ah bang gen nuam hiam cih leh, hih Moses in ah thukhamte aitangin a dingin, Elijah ahih leh prophet-te aitangin a dingin, Topa Jesu ahih leh hun thakah, Lai Siangtho thak a dingin ah a kilamen Messiah Topa ahihna hong lak hi. Tua bek tham loin ah, hih Khristu mel hong kikhelna sungah nungzui thumte in ah nakpi takin ah nuamsa, lungnopna a sang pen lungnopna na na ngah uh hi. Hih in ah bang gen nuam hiam cih leh, hih mel kikhelna a pian ma in ah Topa Jesu in ah ama i gimthuak nading thu, hong sih nading thu le hong thawhkik nading thute a gen tak ciang nungzuite lunghimawh patau in ah linglawng hi. Ahi zongin ah hih nungzui thum sam in ah, nungzui thumte in ah hih vantung nopsakna a cep khak uh tak ciangin ah, aw, hih i Topa ama i mission in ah leitung hi loin ah hih vantung nopsakna eite hong luahsak nop man ahi ta ve maw ci-in ah, ama i lungkiatna khempeuh pen hih hangin ah thalakna hong suak in ah, amaute in ah hih mel kikhelna a muh khit phet un ah amaute tha tawh, kha tha tawh hong kidim kik hi cih i mu thei. Tua manin ute naute, hih Topa Jesu mel kikhelna in ah Transfiguration pen tuni eite i Khristian nuntakna, Catholic-te i nuntakna sungah zong nisim naisim in ah i tuak kha hi. Topa eite kiangah a mel hong kikhel hi. A mel hong kikhelna pen koici bang kimu thei hiam cih leh, khomun le lenggahzu siampipa in ah biakna tau ah a biakpiakna in a bawl tak ciangin hong kikhel in ah Topa Jesu si le sa hong suak hi. Hih kana lamdang zaw bangmah om lo hi. Hih pen transubstantiation zong kici in ah, a van a kikhel lo hangin ah, i mit ei muhna ah khomun le lenggahzu mah i mitmuh ahi hangin, eite i upna ah a pen Topa Jesu i si le sa taktak hong suahna i thei. A bek tham loin ah Lai Siangthote i sim tak ciangin lai mawkmawk a sim hi loin ah Topa kammal in ah eite hong ompih hi. A bek tham loin ah sacramentu-te i san tak ciangin zong tua sacramentu-te eite in ah ei mitmuhna tawh i san ziau bek hi lo, tua i nungah a thuk mahmah kha thahatna, kha thapiaknate om in ah, tuate in ah transfiguration, kikhelna tampi tak hong theisak, hong musak hi. Tua manin ei Khristian nuntaknate ah kikhelna tampi takte eite in ah tua mu i hih mah bangin, tua i kikhelna tungtawnin, kikhelna i muhna tungtawnin ah eite a kikhel takpite Topa Jesu hangin ah, Topa Jesu kikhelna i muhna hangin eite in ah, eite nuntakna zong a picingsak semsem. Hih Topa Jesu kikhelna a mukha, a ciamkha nungzui thumte in ah amaute i lungsim sungah a ngaihsut khialhnate uh, ahih kei leh a lungnemna, a thanemnate uh panin ah thahatna a ngah mah bangun eite in ah zong hih pawlpi bawlna hangin ah eite in ah tha la in ah, Topa i Khristu in Topa taktak hi a cihna, vantung panin awging in ah ama thu na ngai un, ka it ka tapa ahi hi cih awging in ah eite upna hong kipsak hi. Tua manin ah Topa, Pa Pasian in a it Tapa Jesu Khristu eite laizangah eite tawh omkhawm tawntung hi. Ama i si le sa i san ciangin, ama i kammal Lai Siangtho i simtak ciangin le ama pana pawlpi in hong bawlsak sacrament i san ciangin amah tawh i omkhawm hi. Amah tawh tha la khawm in ah nungta khawm ni. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Gam khempeuh, kampau nei minam khempeuh, Pasian kammal pan khuavak mu hen. A mangthang thanem Pasian tate, Pasian khe kungah hong kihei hen. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Pasian in hoih hi, lungduai hi. Na khempeuh hong kemcing hi. Lei le van a thak hong puak a, Kha Siangtho vang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Min le pil hong in Pasian zong in, Pasian in a tawntung om hi. Nang le kei a ding ka Pa bang, thuman nunna lampi Pasian kiang om hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen nang kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna ngai ni. Lai Siangtho lui hun Pasian sempite thu kikup holim khop dingin ah ka ngaihsun hi. Topa sungah kong it Zosuan tate khempeuh aw, tuni-in Topa Jesu pian ma Lai Siangtho lui hun lai-a siampite tangthu en leuleu ni. Topa Jesu leitungah mihing bangin hong pian ma Lai Siangtho lui hun lai-in Pasian in leitung a om minam tuamtuamte lak panin Israel mite ama minam dingin a teel hi. Piancil a lian 22, a neu 17. Israel minam 12te sung panin Pasian siampi nasem dingin Levi minam ahi Aaron suan le khakte bek Topa Pasian in a na teelkhia leuleu hi. Gamlak Vakna Lai Siangtho a lian 8, neu 10 pan 15. Topa mai-ah Levi minamte na paipih ciangin Israel mite in Levi mite tungah a khut uh nga ding uh a, amaute in Topa na a sep theih nadingun Aaron in Israel mite sung panin Levi mite Topa mai-ah vei-a biakna a pia ding ahi hi. Tua ciangin Levi mite in bawngtalte lutungah a khut uh nga ding uh hi. Levi mite ading kilemna bawlsak nadingin khelhna hanga biakna in khat le meihal biakna adingin khat Topa tungah na pia ding hi. Aaron le a tapate mai-ah Levi mite na koih dinga, Topa tungah amaute vei-a biakna in na pia ding hi. Tua bangin Israel mite lak panin Levi mite na khenkhia dinga, Levi mite in keima a hi ding hi. Amaute siangsak in, vei-a biakpiakna in na piak khit ciangin kikhopna bukah na sem dingin Levi mite a pai ding uh hi, ci-in Topa Pasian in Moses tungah a teelkholhna thu a na pulak khin zo hi. Israel minam 12te lak panin Pasian siampi na sem dingin Levi minam khat bek a na teelkhia a, tua a teelkhiat minamte bek mah in Pasian tungah biakpiakna a pia thei siampiza a sem hi. Siampi Lai Siangtho a lian 8, neu 1 pan 17. Pasian in Moses kiangah Aaron le a tapate a puante, a nilh sathau, khelhna hanga biakna bawngtal, a tutal nihte le silngo sawhloh anlum lawh la-in kikhopna buk kongah Israel mihon khempeuh khawm in, a ci hi. Topa cih bangin Moses in a sem pah hi. Moses in mihonpite kiangah, hih in Topa in hih dinga thupiakna ahi hi, a ci hi. Moses in ah Aaron le a tapate paipihin tui tawh amaute a sil hi. Amah in a puantung silh amah silhsak a, a kawnggak tawh gakin, a puantualpi silhsak a, a siampi puan silhsakin, siampi puan khau hoihtak a kigan tawh gak a, tua tawh ama tungah khih hi. Amah in amaute tungah awmdal bulin, a awmdal sungah Urim le Thummim koih hi. Ama lu tungah a dialpi koihin, a dialpi tung a mailamah Topa in Moses a thupiak bangin amah in khampek a siangtho kumpi lukhu koih hi. Moses in ah sathau la-in a ap hi. Amah in biakna tau tungah kim khat sagih vei thehin, biakna tau le a vanzat khempeuh ap nadingin sathau a nuh hi. Aaron lu tungah sathau kim khat sunga ap dingin amah sathau a nilhsak hi. Topa thupiak bangin Moses in ah Aaron tapate paipihin puantual silhte silhsakin, kawnggakte gakin amau tungah lukhute khih hi. Aaron le a tapate in khelhna hanga biakna bawngtal lu tungah amau khut nga uh hi. Kilem nadingin govin a si la-in biakna tau-ah sungin a ap hi. Topa in Aaron le a tapate siampiza a semsak hi. Nidangin khua khat a sat ding ciangun i pu i pa Joshua taten dawi biakna pia dingin siampi ding teelin a koih mah bangin Topa Pasian in zong ama minam Israelte sungah siampi sem ding teelkhia in a semsak pah hi. Siampi Lai Siangtho lian 9 neu 7na sungah, tua ciangin Moses in Aaron kiangah, Topa thupiaksa bangin biakna tau nai-ah pai in, khelhna hanga biakna le meihal biakna pia inla, nangma ading le mite adingin kilemna bawl in. Mite biakna paipih inla, amaute adingin kilemna bawlsak in, ci-in Moses in Pasian teelsa Aaron siampi biakna pia dingin thuneih theihna vaipuak a pia hi. Paikhiatna Lai Siangtho lian 29, a neu 1 pan 9na sungah, tu-in amaute in keima tungah siampina a sep theih nadingun amaute siangthosak in. Bawngtal no khat le sit a baang lo tuutal nih le silngo sawh loh anlum, sathau tawh a kihel silngo sawh loh mohte, sathau tawh a kizut silngo sawh loh mohphengte la in, tuate mangbuh neel tawh na bawl ding hi. Tuate lawhkhat tawh na paipih ding a, bawngtal le tuutalte zong na paipih ding hi. Aaron le a tapate paipih in, buk kongah a khe na silsak ding hi. Siampi puante la in na silsak ding hi. A lu tungah dialpi khimsakin, tua tungah kumpi lukhu siangtho na khusak ding hi. Nilh sathau la in a lu tungah na nilhsak ding hi. Siampi nasepna in a kip tawntung ngeina ahih mah bangin amau a ahi ding hi. Tua bangin Aaron le a tapate na koih ding hi, ci-in Topa Pasian in Moses tungah a vaikhak mah bangin Moses in zong a sem ziahziah hi. Pasian minamte mawhna mai nading le siampite mawhna mai theih nadingin ganhing tawh biakpiaknate Aaron le a tapate in a piaksak tawntung uh hi. Pasian biakpiakna a siangtho pia dingte tanglai hun pek pana kipan Topa in a na teelkholh ngiatngiat ahi hi. Pasian teelkholhna ngah Levi minam Aaron le a tapate in Pasian siampi a suah theih nadingin kamsang Pasian mizat Moses in na siangthosakin, sathaute zutin, biakpiakna puante silhsakin, aana vaipuak apna a san khit takteh Pasian siampi a nasem thei pan bek uh hi. Tua ahih manin u le nau a kawm peuhte aw, nidang lai Lai Siangtho lui hun lai-in ah Pasian siampi cihte zong Topa Pasian min a na teel ngiatngiatte bek mah in a sem thei ahih mah bangin, tu-in siampi cih Lai Siangtho lui lai-a kammal tawh kisai amau thuneihna le amau vanzatte le amau i sepdante Pasian kammal Lai Siangtho tungte tungtawnin ah hoihtakin genkhin zo i hih manin a telsiam dingin Topa Kha Siangtho in mimal ciat thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam. Lungdam ing Topa aw, nong itna kei bang lel a kicing nong pia. YBA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.